A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. So yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, yiem norm-norm laangz, maiv gunv mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv liuz nyei fai maiv gaengh sienx Ziouv, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv koi muangx, mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac a'hneiv zipv meih mbuo, yaac a'hneiv caux jienv meih mbuo jiu tong oc, lomh nzoih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Maiv gunv mbuo yiem caux norm guoqv fai ni, yiem caux norm deic-bung fai ni, mbuo liuz longc jienv haic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih se mbuo hiuv gorngv ndau wuov maaih dienx taaih daaih weic oix taan taux zien leiz, oix taan taux ndau wuov za'gengh longc jienv haic yiem mbuo baamh gen nyei ziangh maengc ni, bun mbuo Iu-Mienh za'gengh buatc taux zien leiz nyei jauv, buatc taux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen ndongc haaix maaih jaax-zinh, ndongc haaix ndau wuov maaih lamh hnamv, hnangv nor haih ndau wuov maaih maengc yiem naaiv baamh gen, maaih dunh yunh nyei maengc, maaih maengc dongh ndau wuov kuh yiem yiem naaiv baamh gen. Maiv zeiz gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh hnangv, mv baac dongh kuh yiem mv nzauh, maaih lamh hnamv dorngx, maaih sienx fim, maaih kaux wuonv nyei dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Naaiv se longc jienv haic yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, maaih njien-youh orn-lorqc, dongh baamh gen lungh ndiev lorz maiv duqv nyei orn-lorqc, dongh zinh nyaanh maaiz maiv duqv nyei. Naaiv se zien orn-lorqc. Weic naaiv nyungc orn-lorqc naaiv se yiem haaix daaih? Ging-Sou njaaux mbuo gorngv naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv cingx daaih a'hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic caux yie yiem naaiv jiu tong muangx qiex duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc, yaac fih hnangv nyei a'hneiv duqv caux meih mbuo jiu tong yiem naaiv dienx taaih oc. Dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo haiz jorm hnyouv nyei oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux fai ni, oix bieqc hnyouv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih ziex nyungc dongh mbuo haiz mv gaengh mengh baeqc fai ni, mv bieqc hnyouv fai ni, se gorngv dienx taaih haih tengx duqv meih mengh baeqc camv faaux, gunv koi hnyouv liuz doix jienv ziangh hoc koi dienx taaih daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv oc. Weic naaiv ih hnoi fih hnangv nyei aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Ih hnoi yaac oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc taux jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv hnangv haaix. Dongh Gong-Zoh yiem 12 zaang jiez gorn mbuo buatc Helotv Hungh jiez gorn hoic jiu-baang. Liuz sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz za'eix tengx, maiv hiuv duqv mingh bangc haaix dauh, maiv maaih haaix dauh yiem wuov norm ziangh hoc haih gauh hlo Helotv aqv, weic zuqc Helotv se zoux hungh. Weic naaiv ninh henv jiex hlo jiex, maiv maaih haaix dauh maaih hatc maaz gauh hlo Helotv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh wuov norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv Helotv zoux hungh maaih hatc maaz, mv baac dongh aengx zoux hungh, zoix hungh, zoix hungh wuov dauh hungh se Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov Ziouv. Ninh maaih hatc maaz aengx gunv jienv naaiv baamh gen. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh cingx daaih jouh yaac kaux wuov dauh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, Yehowa Tin-Hungh, wuov dauh dongh maaih hatc maaz haih tengx ninh mbuo, haih goux ninh mbuo, haih tengx njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv daux gaux. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi mbuo oix mangc taux ninh domh hoc-dauh se gorngv taux jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv. Weic naaiv jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv se hnangv haaix? Maaih haaix nyungc qaqv, maaih haaix nyungc hatc maaz dongh haih dongz haih ndanc, dongh yiem naaiv baamh gen dongh zoux maiv duqv nyei? Maaih haaix nyungc hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih se hnangv haaix? Weic naaiv ih hnoi cingx daaih oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz caux jienv lomh nzoih muangx Tin-Hungh Sou nyei waac. Gong-Zoh Sou 12 zaang oc, ndaauv deix nyei yiem 6 yiemc mingh taux 19 yiemc oc. Gong-Zoh Sou 12 zaang 6 yiemc mingh taux 19 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz zoux gong yiem dongh jiu-baang dongh ninh mbuo jorm hnyouv daux gaux liuz, Tin-Hungh dongz ziex nyungc yiem naaiv oc. Oix bun mbuo lomh nzoih buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz dongh haih zoux gong yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei ziangh maengc. Gong-Zoh 12 zaang 6 mingh taux 19 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, taux Helotv Hungh oix dorh Bide cuotv zinh ndaangc wuov muonz, Bide bueix i dauh baeng nyei mbu'ndongx njormh. Yaac maaih i diuh hlieqv-limc ndoh jienv, aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loz-gaengh. Liemh zeih maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx. Fin-mienh mbaix Bide nyei la'nyaav mbuox ninh, Bide aah! Bide, nqongh jiez sin daaih maah! Ndoh Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc mi'aqv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Sai jienv houh hlaang, aengx daapc jienv meih nyei heh. Bide ziouc ei jienv zoux. Fin-mienh aengx gorngv, Zorqv meih nyei domh lui buix jienv, gan jienv yie mingh aqv. Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh, ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei se zien sic, laaic duqv buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Ninh mbuo jiex zuov loh nyei baeng da'yietv kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux hlieqv-gaengh dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh. Taux wuov, gaengh ganh nqoi. Ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Gan jauv mingh dangh fin-mienh ziang naaic leih nqoi Bide mi'aqv. Wuov zanc Bide ziouc mengh baeqc naaiv deix sic se zien nyei. Ninh gorngv, Ih zanc yie za'gengh hiuv duqv Ziouv paaiv ninh nyei fin-mienh daaih dorh yie biaux ndutv Helotv nyei buoz-ndiev caux Yiutai Mienh oix zoux hoic yie nyei wuov deix yietc zungv sic. Bide hiuv duqv naaiv deix sic cing nyei, ninh ziouc mingh Yo^han Maako nyei maa, Maa^li^yaa, nyei biauv. Maaih mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov daux gaux. Bide mingh ngaengv ga'nyiec wuov dauh gaengh. Maaih dauh m'sieqv bou, mbuox heuc Lo^ndaa, mingh mangc gaax haaix dauh daaih. Ninh zieqv duqv Bide nyei qiex ziouc a'hneiv haic, aengx tiux bieqc biauv, maiv jangx koi gaengh. Ninh gorngv mbuox yiem biauv nyei mienh, Bide zungv taux wuov ndau gaengh ndaangc daaih loh. Ninh mbuo gorngv, Meih maiv nzang mbuo lorh. Mv baac wuov dauh sieqv qaqv gorngv Bide za'gengh taux aqv. Ninh mbuo gorngv, Wuov nyungc nziex Bide nyei fin-mienh mv bei? Bide corc yiem wuov ngaengv gaengh. Ninh mbuo ziouc mingh koi gaengh buatc Bide souv jienv wuov. Ninh mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic. Bide huangx buoz mbuox ninh mbuo maiv dungx ko lo. Ninh ziouc gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx ninh cuotv loh daaih. Ninh aengx gorngv, Naaiv deix jauv meih mbuo oix zuqc mbuox Yaagorpc aengx caux yietc zungv sienx Yesu nyei gorx-youz. Gorngv liuz naaiv deix waac, ninh ziouc mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Da'nyeic ndorm zuov loh nyei baeng lunc nzengc, maiv hiuv duqv Bide jiex haaix mi'aqv. Helotv heuc baeng gaanv lorz, ninh mbuo ziouc haaix ndau lorz nzengc yaac lorz maiv buatc. Helotv ziouc zaah naaic wuov deix baeng zaah liuz dorh mingh daix guangc mi'aqv. Nqa'haav Helotv cuotv Yu^ndie Saengv mingh yiem douc Se^saa^li^yaa Zingh. Bun mbuo lomh nzoih jouh Tin-Hungh oc. Bun mbuo lomh nzoih jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Singx Lingh zoux gong, dongh Ziouv longc fin-mienh tengx Bide nyei sic, bun naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic fih hnangv nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc cuotv daaih, dongh mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Maiv maaih yietc joux dongh benx jaav waac. Maiv maaih yietc joux benx gorngv-baeqc nyei waac. Joux-joux waac za'gengh benx zien waac yiem Tin-Hungh daaih, fiev njiec benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, bun mbuo Iu-Mienh haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, haih hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, haih hiuv duqv taux, haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh njoux, Tin-Hungh tengx meih nyei gong-zoh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev qiemx zuqc bieqc hnyouv mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei hnyouv haih mangc duqv buatc Ziouv nyei zien leiz, koi mbuo nyei nqorngv-famv haih zaangh duqv, haih zipv duqv Ziouv nyei waac, koi mbuo nyei lingh wuonh haih zaangh jienv Ziouv nyei zien leiz, yungz yie mbuo nyei maengc, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc meih tengx yie mbuo oc. Qiemx zuqc meih bun yie mbuo mengh baeqc yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi yangh gan Ziouv Yesu, gan jienv mingh, henv jienv mingh, wuonv jienv mingh, longx jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun meih caux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, dongh muangx haiz dienx taaih nyei waac, dongh koi hnyouv muangx Ziouv nyei waac naaiv, bun lomh nzoih jorm hnyouv henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv baamh gen camv haic, buangv lungh ndiev mingh. Maaih ziex nyungc dongh Tin-Hungh haih zoux duqv dongh maiv qiemx zuqc longc mienh. Mv baac mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux jiu-baang ninh mbuo jorm hnyouv nyei daux gaux jouh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv Bide zuqc wuonx jienv loh wuov zanc, jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv weic ninh daux gaux. O, naaiv se benx yietc norm fangx zeiv dongh nzueic yaac longx haic nyei fangx zeiv, bun mbuo buatc taux jiu-baang jorm hnyouv jouh Tin-Hungh daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh za'gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh za'gengh zoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic zuqc gorngv i ziex dauh jorm hnyouv yiem haaix daux gaux Ziouv dengv Yesu nyei mbuox, Ziouv Tin-Hungh oix caux ninh mbuo yiem wuov hnangv Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh sou 12 zaang naaiv, Bide zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv gapv zunv yiem yietc norm biauv heuc Maa^li^yaa nyei biauv, dongh yiem wuov ninh mbuo gapv zunv jouh Tin-Hungh njiec qaqv daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx korv-lienh Bide. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux maaih nyei qaqv se hnangv haaix. Wuov nyungc qaqv haih hnangv haaix nor zoux gong yiem Bide nyei ziangh maengc, haih zoux gong yiem dongh sienx Ziouv nyei mienh fai dongh ninh mbuo daux gaux jouh nyei dorngx. Da'yietv mbuo buatc taux daux gaux nyei qaqv da'yietv zoux bun ndau wuov ndoh Bide nyei limc ndutv nzengc mingh. Yiem da'luoqc wuov yiemc Ging-Sou gorngv, maaih i diuh hlieqv-limc ndoh jienv Bide, aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loz-gaengh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux, mbuo buatc i diuh limc dongh ndoh jienv dongh Bide maiv haih baeng duqv ndutv, ninh ganh maiv maaih qaqv, mv baac Tin-Hungh tengx ninh bungx nqoi nzengc. I diuh hlieqv-limc ndutv nzengc weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix nyungc ndoh jienv mbuo nyei ziangh maengc nyei fai? Maaih haaix nyungc gunv jienv mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo maiv haih hingh jiex? Maaih haaix nyungc zuiz benx ndoh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei ziangh maengc maiv haih biaux duqv ndutv naaiv nyungc zuiz? Ih hnoi mbuo lorz jiu-baang mienh muoz-doic tengx mbuo daux gaux, lorz jiu-baang mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei weic mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo haih biaux duqv ndutv naaiv norm zuiz, hnangv hlieqv-limc nor haih ndutv nzengc mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv se gorngv mbuo jorm hnyouv oix hnangv naaiv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix tengx bungx nqoi mbuo, oix bun mbuo hingh jiex dongh ndoh mbuo nyei ziangh maengc nyei zuiz. Fai maiv gunv benx haaix nyungc yaac baac, dongh ndoh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei ziangh maengc maiv haih hlo faaux yiem sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec, maaih jaav nyei jauv ndoh jienv fai? Oix zuqc lorz kaux jiu-baang jorm hnyouv njiec qaqv weic mbuo daux gaux weic ninh. Bide zuqc wuonx loh, zuqc hlieqv-limc ndoh jienv, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux weic ninh, hlieqv-limc ndutv nzengc. Maiv daan hlieqv-limc ndutv hnangv, da'nyeic daux gaux nyei qaqv yietc zoux bun loz-gaengh nqoi nzengc. Yiem da'10 wuov yiemc gorngv, ninh mbuo jiex zuov loh nyei baeng da'yietv kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh, taux wuov gaengh ganh nqoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, loz-gaengh maaih buo kang hnamv daaih mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih cong-mengh haih bieqc duqv taux, haih bungx nqoi duqv Bide. Sienx Ziouv nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc maiv maaih hatc maaz, maiv maaih leiz haih mingh duqv taux Bide zuqc wuonx wuov norm dorngx, weic zuqc maaih baeng gunv jienv buangv nzengc. Maaih hungh jaa, maaih ndo wuov Helotv Hungh nyei hatc maaz gunv jienv, baeqc fingx zungv gamh nziex, maiv gaamv haih zoux haaix nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc ninh mbuo jorm hnyouv nyei daux gaux nyei ziangh hoc, daux gaux nyei qaqv ziouc zoux bun loz-gaengh buo kang gaengh nqoi nzengc weic Bide. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Naaiv se Tin-Hungh ganh nyei qaqv, dongh tengx Bide haih biaux duqv ndutv yiem kang da'nyeic da'faam cuotv taux Ging-Sou gorngv gaengh ganh nqoi, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh gunv jienv gaengh, loz-gaengh duqv, Tin-Hungh bun ninh nqoi haih bun duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh dongh Tin-Hungh oix bungx nqoi ninh, Tin-Hungh oix tengx ninh, Tin-Hungh haih zoux duqv. Maiv gunv ninh benx aqc duqv haic nyei, maiv gunv hnamv daaih mbuo baamh mienh nyei banh zeic cong-mengh zoux maiv duqv aqv, maiv maaih za'eix haih tengx duqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv se gauh henv jiex, gauh maaih hatc maaz jiex dongh mbuo baamh mienh hnamv duqv zaaix nyei. Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei ziangh hoc, maaih qaqv haih tengx Bide bungx nqoi loz-gaengh, buo kang loz-gaengh, bun Bide yangh jienv jauv cuotv daaih, maiv zuqc gaengh laanh ninh nyei maengc. Mbuo ni maaih haaix nyungc laanh jienv mbuo nyei maengc fai? Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc hnangv gaengh, hnangv loh, hnangv limc ndoh jienv, bun mbuo jorm hnyouv, bun jiu-baang tengx mbuo jorm hnyouv daux gaux. Daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, naaiv nyungc limc oix ndutv. Bangc Tin-Hungh nyei qaqv, loz-gaengh nqoi nzengc. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun dongh jorm hnyouv bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo jiu-baang ni, mbuo yiem nyei laangz ni, mbuo nyei mungv ni, mbuo Iu-Mienh nyei sienx Ziouv nyei jauv ni, maaih haaix nyungc ndoh jienv mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim fai? Maaih haaix nyungc benx hnangv gaengh nqaeqv jienv mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim, bun mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh maiv haih henv faaux, benx mingh duqv nyei fai? Taux ziangh hoc fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo zuqc gueic njiec jorm hnyouv nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz daux gaux, taux ziangh hoc fai? Se gorngv mbuo buatc mbuo Iu-Mienh fingx jiez daaih, se gorngv mbuo buatc mbuo Iu-Mienh dongh zuqc limc zuqc Saadaan baamh gen nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo haih duqv ndutv bungx nqoi, meih taux ziangh hoc dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jorm hnyouv aqc, wuov gapv hnyouv daaih gueic njiec daux gaux jouh lorz Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx bungx nqoi Bide yiem loh-cuotv, weic zuqc limc i diuh hlieqv limc ndoh jienv ninh, weic zuqc maaih baeng gunv jienv, weic zuqc maaih buo kang loh dongh haih bieqc duqv taux Bide. Mv baac jiu-baang jorm hnyouv daux gaux, maiv gunv limc i diuh limc ndongc haaix hlo, maiv gunv maaih ziex kang loh, maiv gunv maaih baeng gunv jienv, maaih hatc maaz gunv jienv, duqv oix zuqc baaic waaic nzengc, zuqc bungx nqoi nzengc weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei, taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc jorm hnyouv gapv zunv jouh Tin-Hungh daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, weic mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim, dongh zuqc Saadaan ndoh, zuqc baamh gen ndoh, zuqc ziex nyungc baeng hnangv nqaeqv jienv bun ninh mbuo maiv henv faaux. Taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, oix zuqc gueic njiec jouh Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo Iu-Mienh. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaiv zoux, maiv jorm hnyouv nyei daux gaux, maiv haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv haih tengx duqv Iu-Mienh dongh zuqc baamh gen nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo. Maiv maaih haaix nyungc za'eix, maiv maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux longx nyei jauv maiv haih tengx. Wuov norm ziangh hoc nyei jiu-baang ninh mbuo jouh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei ih jaax hnoi se gorngv mbuo zaah mangc mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim, zaah mangc mbuo Iu-Mienh nyei dongh sienx Ziouv, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mangc ninh mbuo nyei sienx fim fai yiem gorn taux ih jaax hnoi, weic haaix diuc sienx fim mau njiec? Benx mingh duqv nyei gorngv daux gaux nyei jauv mau njiec. Weic naaiv mbuo cingx daaih jouh Tin-Hungh, tov yuoqc mbuo Iu-Mienh muoz-doic nyei hnyouv, samx mangc gaax mbuo ganh nyei jiu-baang, samx mangc gaax mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, samx mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo duqv jorm hnyouv njiec qaqv daux gaux ndongc haaix camv. Samx mangc taux mbuo nyei deic-bung, maiv gunv Janx-Taiv deic-bung, weic haaix diuc mienh muoz-doic bungx lorz Tin-Hungh nyei jauv, zuqc baamh gen nyei jauv baeng jienv, zuqc zinh nyaanh ndoh jienv? Benx mingh duqv nyei fai mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang maiv maaih ziangh hoc, maiv duqv jorm hnyouv nyei za'gengh jouh daux gaux lorz Tin-Hungh? Jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv, da'yietv zoux bun ndoh jienv Bide nyei limc ndutv nzengc. Da'nyeic zoux bun loz-gaengh nqoi nzengc. Da'faam zoux bun jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh mbuoqc horngh haic. Zoux bun sienx nyei mienh jorm hnyouv mbuoqc horngh haic buatc naaiv deix sic cuotv daaih. Yiem 12 wuov yiemc Bide hiuv duqv naaiv deix sic cing nyei, ninh ziouc mingh Yo^han Maako nyei maa, Maa^li^yaa, nyei biauv. Maaih mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov daux gaux. Bide cuotv loh daaih, ninh mingh lorz wuov deix sienx Ziouv nyei mienh yiem wuov Maa^li^yaa nyei biauv. Yietc ninh mbuo caux jorm hnyouv gapv zunv yiem wuov daux gaux jouh, tov Tin-Hungh korv-lienh Bide. Mv baac mingh taux wuov nzunc hnangv nor, Bide biux mengh cuotv yiem wuov. Liuz maaih dauh muoc ninh mingh mbuox ninh mbuo. Liuz yiem 16 wuov yiemc, Bide corc yiem wuov ngaengv gaengh. Ninh mbuo ziouc mingh koi gaengh buatc Bide souv jienv wuov. Ninh mbuo ziouc hnangv nor, Ging-Sou gorngv, za'gengh mbuoqc horngh haic, za'gengh mbuoqc horngh haic, za'gengh mbuoqc horngh haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daux gaux nyei qaqv, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv haih tengx sienx Yesu nyei mienh, bun jiu-baang mienh muoz za'gengh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux nyei gong, za'gengh mbuoqc horngh haic taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem mbuo laangz zaangc mienh, yiem fai yiem ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh muoz mbu'ndongx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, wuov norm ziangh hoc sienx Yesu nyei mienh dongh ninh mbuo gapv zunv daux gaux za'gengh mbuoqc horngh haic, buatc Bide souv jienv nyei nza'hmien, buatc Tin-Hungh korv-lienh muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Ih zanc Bide caux ninh mbuo gorngv waac, mbuoqc horngh haic, hnamv maiv zaaic, hnamv maiv tong, weic haaix diuc haih benx mingh duqv. Mv baac naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh mbuo hnamv maiv zaaic, dongh mbuo funx maiv taux, benx mbuoqc horngh nyei sic, bun taux norm-norm jiu-baang, dauh dauh mienh dongh jorm hnyouv nyei daux gaux. Haaix norm jiu-baang jorm hnyouv daux gaux, wuov norm jiu-baang oix buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov norm jiu-baang cuotv daaih. Haaix norm sienx Ziouv nyei mienh nyei deic-bung, haaix norm deic-bung jorm hnyouv daux gaux, wuov norm deic-bung nyei Giduc mienh za'gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux ndau wuov Gaux Li Janx oc, naaiv norm deic-bung loz-hnoi ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh. Maiv gunv ih jaax hnoi mbuo buatc yietc norm dorngx longx-longx jienv ninh mbuo hietv hnyouv, dongh ninh mbuo caux jorm hnyouv zoux se norm-norm hnoi daux gaux, hnoi-hnoi daux gaux, benx nyungc zeiv jorm Tin-Hungh nyei jauv daux gaux, Ziouv nyei zanc-zanc daux gaux. Maaih ziex norm dorngx benx daux gaux nyei mbong, daux gaux nyei jiu-baang, maaih ziex norm dorngx daux gaux. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex norm jiu-baang yiem Gaux Li Deic-Bung jorm hnyouv haic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc ninh mbuo maaih daux gaux camv. Mbuo Iu-Mienh jiu-baang ni, maaih mbu'ziex norm jiu-baang dongh mbuo hiuv gorngv, fai dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, za'gengh maaih jorm hnyouv nyei daux gaux. Se gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang maaih ziangh hoc jorm hnyouv daux gaux se longx haic, gunv zoux jienv mingh, mv dungx namx hnyouv. Fai mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo ganh yiem nyei deic-bung ni, se gorngv mbuo beiv taux mbuo Iu-Mienh, yie ganh duqv mingh caux norm ndau wuov deic-bung, mv baac yie buatc yiem Janx-Zei Guoqv, dongh mbuo hiuv nyei mbuo Iu-Mienh maaih camv nyei yiem Janx-Zei mienh muoz jorm hnyouv. Ninh mbuo jiez gorn hiaangx faaux camv yiem jiex daaih i biaa hnyangx nyei ziangh hoc naaiv. Weic zuqc ndaangc naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jiez gorn koi hnyouv sienx Tin-Hungh, liuz mbuo jorm hnyouv haic daux gaux nyei jauv, jorm hnyouv hoqc Ging-Sou nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih yiem jiez gorn biaa juqv hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo jorm hnyouv ih zanc mbuo buatc maaih sienx Ziouv nyei camv, maaih mienh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh. Naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv. Mv baac se gorngv mbuo mangc nzuonx beiv taux mbuo nyei Janx-Taiv deic-bung jiu-baang ni, benx mingh duqv nyei fai? Mbuo jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem ganh norm guoqv ni, mbuo buatc weic haaix diuc naaiv deix i ziex hnyangx mienh leih go Tin-Hungh? Weic haaix diuc naaiv deix i ziex hnyangx mienh maaih ziex nyungc jauv zoux, maaih ziex nyungc baeng jienv? Benx mingh duqv nyei fai? Jiex daaih biaa juqv hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung maiv maaih ziangh hoc jorm hnyouv daux gaux, maiv maaih ziangh hoc ging jienv hnyouv daux gaux hnangv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc fai? Fai mbuo Iu-Mienh maiv duqv jorm hnyouv oix hoqc Ging-Sou jauv, cingx daaih zoux bun mbuo sienx fim nyei jauv mau jienv njiec? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longc jienv haic. Bide nyei ziangh hoc jiu-baang jorm hnyouv daux gaux, zoux bun sienx Ziouv nyei mienh benx mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux nyei sic. Se gorngv meih nyei maengc oix buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc, hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix zuqc longc ziangh hoc daux gaux caux Tin-Hungh. Meih oix buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem meih ganh nyei ziangh maengc. Haaix norm jiu-baang oix buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov norm jiu-baang cuotv, wuov norm jiu-baang oix zuqc jorm hnyouv daux gaux lorz Tin-Hungh. Haaix norm guoqv oix buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov norm guoqv, wuov norm guoqv nyei sienx Ziouv mienh muoz oix zuqc jorm hnyouv jouh Tin-Hungh, dongh diuc hnyouv daux gaux lorz Tin-Hungh. Setv mueiz nqa'haav laai, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv, setv mueiz zoux bun zuov loz-gaengh caux Helotv lunc nzengc, zoux bun hatc maaz, maaih hatc maaz nyei mienh lunc nzengc. Ziex nyungc hatc maaz dongh gunv hoic sienx nyei mienh ziouc mbaang baaic waaic nzengc. Yiem 18 yiemc Ging-Sou gorngv, da'nyeic ndorm zuov loz nyei baeng lunc nzengc mi'aqv. Duqv Bide jiex haaix mi'aqv maiv hiuv aqv. Helotv heuc baeng gaanv lorz ninh mbuo. Helotv ganh yaac lunc mi'aqv, hnyouv nzaanx nzengc weic zuqc lorz maiv buatc Bide, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh tengx Bide ziangx mi'aqv. Mv baac ninh mbuo baeng zuov loz nyei baeng zungv maiv hiuv duqv haaix zanc Bide mingh biaux jiex haaix mi'aqv maiv hiuv, zoux bun ninh mbuo lunc nzengc mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daux gaux nyei qaqv, jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv haih zoux bun loz-gaengh fai zoux zuov gaengh, zoux hlo nyei mienh, maaih hatc maaz nyei mienh lunc nzengc. Ninh mbuo maaih nyei hatc maaz maiv gunv duqv njiec taux baeqc fingx. Ninh mbuo maaih nyei hoic nyei mienh nyei hatc maaz yaac haih baaic waaic nzengc mingh. Mbuo jangx zuqc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem ziex norm deic-bung lengc jeiv mbuo jangx taux Janx-Zei Guoqv jiex daaih biaa juqv hnyangx nyei ziangh hoc, zuqc hungh jaa za'gengh hoic camv haic nyei. Maiv gunv maiv bun zoux leiz-baaix mingh hoic ziex nyungc, maaih leiz-baaix dorngh mingh mborqv waang waaic nzengc, fai maaih haaix norm dorngx sienx za'gengh laanh jienv maaih ziex nyungc hatc maaz gunv hoic jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yiem 2000, 2002, 2003 naaic deix i ziex hnyangx jiez gorn taux 2005, biaa juqv hnyangx naaic deix za'gengh buangh kouv haic. Yie ganh mingh Janx-Zei Guoqv yiem 2003 wuov hnyangx. 2003 wuov hnyangx yie mbuo mingh daauh nzunc mingh njaaux Ging-Sou. O, za'gengh haiz hungh jaa nyei jauv gunv jienv, mbuo mienh daaih hoqc Ging-Sou yaac za'gengh bingx jienv, gamh nziex haic nyei weic zuqc hungh jaa nyei leiz jienv haic. Mbuo hoqc sou za'gengh bieqc norm qongx ninh guon jienv. Yiem norm qongx guon jienv, nyanc hnaangx yie wuov nyanc, bueix bueix yie wuov. Korv-lienh gorngv meih mbuo mienh muoz, mv baac meih mbuo za'gengh jorm hnyouv haic hoqc Ging-Sou. Yiem 2003 wuov hnyangx, mbuo mingh nyei ziangh hoc yie mbuo zuqc bingx jienv mingh. yiem 2003 taux ih hnyangx jiex daaih ba'hnyangx. Liuz maiv lauh naaiv yie yaac oix mingh aengx njaaux Janx-Zei Guoqv yietc nzunc. Jiex daaih 10 lengh hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, buatc naaiv deix i hnyangx nqa'haav laai. Ih jaax hnoi mbuo buatc hungh jaa koi camv, a'hneiv bun mbuo mienh zoux leiz-baaix biauv norm baav dorngx. Liuz mbuo mingh zoux leiz-baaix hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh hungh jaa a'hneiv. Se gorngv mbuo mv mingh yuoqc mienh sienx Ziouv gaax aqv. Liuz haiz gorngv maaih ziex norm jiu-baang mienh muoz-doic nyei dorngx ih jaax hnoi hungh jaa koi gauh fong deix, gauh fong deix, dongh ziex daaih 10 lengh hnyangx nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc naaiv deix jauv hnangv naaiv? Naaiv se gengh doix jienv Ging-Sou nyei waac. Jorm hnyouv nyei maaih jiu-baang jorm hnyouv jouh daux gaux Tin-Hungh ziex hnyangx nyei, mv daan Janx-Zei mienh muoz. Ziex norm deic-bung sienx Ziouv nyei mienh muoz maaih buonc tengx jienv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Mv gunv daan mbuo Iu-Mienh fai maaih ziex fingx mienh dongh sienx Ziouv, ninh mbuo yaac tengx jienv mbuo daux gaux, tengx jienv ziex norm deic-bung dongh benx nduov waac hungh jaa hoic nyei deic-bung, hoic baeqc fingx sienx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo tengx jienv daux gaux. Cingx daaih mbuo buatc Tin-Hungh manc-manc koi, hungh jaa nyei leiz manc-manc fong njiec daaih. Fih hnangv nyei, Helotv nyei hatc maaz mbaang waaic nzengc, maiv haih tengx duqv. Gunv jienv Bide mv duqv weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi. Weic naaiv ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daux gaux se benx longc jienv haic nyei qaqv. Mbuo daux gaux se bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, weic njoux mbuo nyei maengc, dorh mbuo mv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv. Weic naaiv se gorngv jiu-baang jorm hnyouv daux gaux, Tin-Hungh zungv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov norm jiu-baang, yiem wuov deix mienh mbu'ndongx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh se zuiz-mienh. Mbuo ganh maiv haih tengx duqv mbuo ganh. Mbuo ganh maiv haih hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Mbuo maiv ganh maiv haih biaux duqv ndutv dongh hoic mbuo nyei limc, ndoh jienv mbuo nyei dorngx nyei ga'naaiv. Mbuo biaux maiv ndutv mbuo ganh maaih nyei zuiz, maiv haih tengx mbuo ganh cing-nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc jouh Tin-Hungh. Maaih nyei fai mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh hnangv haaix jangx, zuqc ging-borqc, zuqc hoic, zuqc Saadaan hoic jienv mbuo, zuqc mienv hoic jienv mbuo, benx yietc dauh dongh mbuo haiz mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh, ih hnoi Yesu oix njoux meih, ih hnoi Yesu oix daaih tengx meih, korv-lienh meih. Weic naaiv meih zuqc nyiemc meih ganh, nyiemc meih nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Se gorngv meih oix nor, tov meih koi meih hnyouv, liuz mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo jouh lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi maaih haaix nyungc dongh torngv zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muoz, se gorngv mbuo muangx haiz oix sienx Yesu, bun mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux. Ziouv aac, yie benx zuiz-mienh. Ih hnoi hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Tin-Hungh haih hingh jiex, bun yie haih hingh jiex zuiz, haih bungx nqoi yie hingh jiex mienv nyei hatc maaz. Ziouv aac, ih hnoi yie oix biaux ndutv Saadaan nyei qaqv, mienv nyei hungh. Tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz, zipv yie nyei ziangh maengc. Yie koi yie nyei hnyouv bun Ziouv bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv, gunv yie, dorh yie, bun yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih zipv jienv yie nyei ziangh maengc, bun yie benx meih nyei fu'jueiv yaac caux meih benx meih nyei naamh nyouz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.